Mam, kach ti gwyddi'n rhywun yn ni. Fi dal o ddim yn gwybod bod ydi gwyddi fi. Mae'n anodd jyst deud diolch dydy, cos dydy diolch ddim digon. Dwi ti'n angen dy organa pan ti'n di marw yn agos. Byw ar y rhestr aros, derbyn trawsblaniad, cyfle am fywyd newydd. Nos Fercher ar S4C.